Bonsoir à tous, bèl bonswa tout moun, an ka èspéré zòt byen. An trè kontan èt pami zòt jòdla, Secrets de Femmes, randévou an nou 45 minit pou nou dékouvè on fanm, on fanm ki ka pòté ganm, on fanm ki enspirant, on fanm èvè on parkou atipik. Mé chak févriyé, dépi kanmenm dé lanné, nou ka fè on ti spésyal édisyon ba koup. Nou ka pati dékouvè on istwa, on istwa a dé moun, dé endividi ki rankontré yo é ki désidé dè fè on bout chimen ansanm, on larèl ansanm. É yo ka aksèpté pou plézi an mwen, zòt ja konnèt an enmé sa, an enmé dékouvè, an enmé kouté moun adan ti rèlasyon a yo. Sa enpòtan osi dè ba yo lapawòl pou yo pé sa èksprimé yo é enspiré. Alò, an kontan paskè dépi simenn dènyè, nou risivwa déja on koup, dé moun. Nou ka rèmèsyé yo anpil, Émilie épi Nicky. É nou pa ka rété la. Jòdla ankò, nou ni on koup, on dòt jénérasyon a koup kè nou dékouvè si TikTok. Mwen, an pa si TikTok, mé lè an ay gadé yo, an di sa, yo té ka dansé la ansanm la, an di sa sé on ti koup la ki byen senpa. Donk nou kontakté yo é, ében wi, yo réponn wi, poukwa pa. É poutan, apa yo pé di wi, sé la jénérasyon 20 an, 30 an. Non, non, non. Yo aksèpté. É avan nou ba yo lapawòl, nou kay gadé ti vidéo-la. É zòt ké di mwen an komantè, paskè an ka vwè kè zòt ja konèkté si Facebook, zòt ké di mwen si zòt konnèt yo si TikTok. Rété avè nou, nou ka gadé sa. An di zòt on ti koup lanmou, lanmou kréyòl. É wi, zòt pé pétèt di zòt, mé ti Choupi, èskè i kay fè tout émisyon-la, la Queen Vi la, an kréyòl jòdla? Ében wi, nou désidé kè nou kay mèt kréyòl lanmou an avan, paskè yo di mwen toutswit, yo sé on ti koup lanmou kréyòl. Èvè nou si plato-la, Sabrina épi Alain, an ka mandé zòt bonswa. Bonswa. Vwala, en dèyè télé a zòt, si Facebook. Voyé onlo, onlo, onlo lanmou ba Sabrina épi Alain. Alain, ès an pé di'w kè a pa on arnak? Wi. Ou byen si plato-la, ou byen an dirèk télé, ou byen an dirèk Facebook dè Canal 10. Tout à fait. A pa on arnak. Paskè, poukwa nou ka di sa? Paskè ou té ka pansé kè sé té on arnak lè nou kontakté'w. Wi, paskè défwa, dé moun ka voyé on biten ba'w, épi ou ka konprann yo sé arnak défwa. Bon, fò nou on ti krent kanmenm. Wè. É lè nou kriyé zòt la, ka zòt di zòt? Lè yo di zòt, ben, nou té anvi, ben, ni si plato-la pou zòt pé sa patajé avè nou rési a zòt, istwa a fanmi a zòt. Sé vré kè la, déja, yo kontakté nou pa TikTok pou té ni on ti pé déja mail an mwen pou sav kijan pou antré an kontak épi nou. É pou mwen, sé pou fòmasyon, piskè an ka fè fòmasyon, an ka fòmé moun, amasé moun. É lè i voyé mail-la ban mwen, an ka di, mé an ka kriyé mari an mwen, an ka di, non, mé vin vwè sa, vin vwè sa, sé ki biten sa, Canal 10. Mé an plis, i ékri Canal 10, an ka di, mé non. Mé non, sa sé on blag. É an ka di, mé de tout mannyè, nou pé ké adan sa, en. De tout mannyè, si sé vré, nou pa kay adan sa. Zòt pa kay. É mizi an mizi. Mé apré sa, kòm i té ni manman mwen ki té prézan, manman mwen rèsté di, a non, si yo kriyé zòt, fò zòt alé. An ka di, manman, n'importe quoi. Alò, manman, ou ka kwè sa? Ou vlé di mwen, tou sa koup ki asi TikTok, sé mwen yo ka kriyé, sé nou yo ka kriyé, sé, ben non, ben non. Mé apré, par la suite, nou té ni an apèl dè zòt é nou di, a, mé sé... Poukwa pa, sé byen sa. Poukwa pa? É lè, donk, zòt pran désizyon-la, zòt té tou lé dé dakò? A dé, wi. Wi. Sa sé on biten ki enpòtan pou zòt, en, pran désizyon a dé. Wi, tout à fait. Tout à fait. Tout à fait. Paskè sa an vlé pa fòséman sa i vlé. Alò, fò déja nou rivé mèt lé choz a pla. Si i di mwen dakò, mwen ké di oké, oubyen si sé mwen ki di dakò, li ké rèsté, bon. Apré, adan tou sa an ka fè, i toujou akonpanyé mwen. Alò, sé konsa, zòt ka pran désizyon a zòt ansanm. Mé Sabrina é Alain, ankò on fwa, mèsi anpil. Zòt rankontré zòt, ben, sa ka fè déja on ti moman. Zòt ni plis dè 20 lanné maryaj, nou pé di sa. 21 an. 21 lanné maryaj. Konbyen timoun? Nou ni senk timoun, mé, anfen, nou pé di nou ni uit an tou. Zò ni uit tibwen. I té ja ni timoun é mwen té ja ni timoun. É lè zò rankontré. Nou fè kat ansanm. Fè kat ansanm. É zò fè kat ansanm. Zò ni on gran fanmi. Toutafè. Zò sé moun ki koté? Kapèstè, toulédé. Zò toulédé. Wi. Wè. Sé moun la abitié a la kanpay. Zò sé moun kanpay. Mé jistèman, jistèman, jistèman. Bonswa, bonswa, bonswa. Bèl bonswa tout moun ki si Facebook la. Zò sé moun Kapèstè. É istwa a zòt osi ka koumansé pa si Kapèstè? Toutafè. Toutafè. Paskè sé té vwazen an mwen. Sé té vwazin an mwen. Zòt té vwazen. Alò, lè moun ka di kè biten vwazinaj, sa pa on biten ki ka diré, ben, gadé zòt. Donk, rakonté nou kijan sa pasé, ti rankont-la. Ében, an té on jenn ki té enmé jwé mizik. An té ka wè dé son té ka voyé ba'y, kalté mizik ka jwé, an pa té ka sa yo o débi. An toujou té ka souvni, sé kon la la, éfèktivman, kou-a chanjé, mé gran chivé, ka jwé volébòl la, an ka suiv li, an ka suiv li anlè téren-la, an ka admiré jwé. Lè i fini, an ka monté. Non, an di, an mèt mwen an kèsyon, an di, Alain, fò ou boujé tibwen, fi-la two bèl, fò ou palé ba fi-la. Wè, fò ou twouvé on mwayen pou abòdé. Fò ou twouvé on mwayen. Mé ou té on boug timid, ou té on boug timid, oben sé... Wi, an kèlkè sòt, an té timid. Mé sé pétèt bèlté a fanm-la ki té ka entimidé'w. Non, mé sétadi kè la, an vwè sé on ti fi pa ka rigolé non plis. Ah, i té sérièz. Fò ou té twouvé lè mwayen ay dousman. Ou santi sa dépi lè débi? O débi, an vwè sa. Wè. É poutan, i té ni on moun. Wi. I té ni on moun. É sa pa baré chimen a'w? Non. Ou sa bon, an fè sa paskè an té anvi vwè figi a misyé-la. É an vin gadé misyé-a ban mwen lanmen, bonjou misyé, ba'y lanmen. Épi, é sa ka di mwen, alé sòti la, alé. Kòm la ka fè djòb, mwen tout ka pasé vwè, apré sa an ka rantré a la mézon, lè an ka ay on koté, an ka di, bon, an ka ay tèl koté. Sé konsa nou koumansé. É pa pou di rèjté mwen, pa rèjté mwen, toujou ka fè mwen dé soupli, té ka vin owa mwen, lè vin owa mwen, di, a bon, ka vin owa mwen. Bon, sa fè'w réfléchi, ou di, mé finalman, si i ka vin obò mwen, sé pétèt paskè an ni on ti ouvèti. Mé an menm tan, Sabrina, a moman-lasa, ou té ka di mwen kanmenm, bon, èskè sé té jan dè boug a'w? Èskè lè ou vwè'y, ka ou té ka pansé dè'y? Non, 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 non. Déja, chak fwa an ka wè manman mwen, an ka di manman mwen, bon, ni on ti boug ka vin wè mwen, mé ka i ka konprann menm? Ka i ka konprann? An plis dè sa, mwen ki té trè mal palan, an ka di, ka i vé boug-la, gwo zyé, i ka vin a kaz an mwen. Alò, bon, mwen ka di mwen, gwo zyé-la, gwo zyé-la, an ka di, mé mwen, an ka di, ou abitié, ou ka di mwen, gwo zyé-la, gwo zyé-la. Mé wi, poukwa i toujou ka vin, i ka fè djòb, i ka di mwen, je suis pas là quand... Wè, kan ni afè kè i pa la. Kan ni afè kè i pa la, kwa. Mé kanmenm, ou té ka di sa, mé ou pa janmen voyé'y alé. Non. Paskè si té ka kontinyé, si té ka ni pasyans èvè'y, sé kè kanmenm ou rété poli èvè'y. Èskè ou pé di sa? Wi, an rété poli, paskè sé kanmenm on moun ki enmé palé avè moun. An toujou ka palé, an toujou ka riyé tout moun, mé adan ri an mwen, palé an mwen, fo pa alé two lwen. Alò, an té ka véyé an menm tan. Ou té ka véyé an menm tan. É donk, alò, di mwen kè fò ou té ké fè, ou fè prèv dè détèminasyon épi pasyans. Pasyans, wi. Onlo pasyans. Onlo, onlo. I pé di'w sa, en, onlo. An pa janmen di ni je ni tu. Paskè an vwè karaktè'w la, an di non, alé. Fò i pran ou, ou di, bon, la, ou kay adan dòt taktik la. Wè. I ay prévwa myèl. I santi kè abèy-lasa sé myèl pou bay. Épi, on jou, té ka chèché pen, an di non, fò mwen ay bò chimen-la, chèché pen, mwen osi. Wè. An doubout ansanm avè'y, sé la, bon, nou di on ti bonjou. É kòm an té ni on tonton mwen ka rété owa'y, épi lè an di bonjou, lè i réponn mwen, an di bon, an kay vwè tonton mwen pli souvan. Wè. I té owa tonton mwen, i té ka vin owa tonton mwen osi, nou mèt nou ka palé. Paskè tonton sé té on pèsonn ajé, é an té toujou kay wè'y. Konsa sa vini, en. Bon, anfèt, ou vrèman gadé, bon, ka i enmé, ka i ka fè, kijan ou pé rapwoché'w dè'y, on mannyè vrèman, kon té ka di, an dousè, san two dè vyolans, trankilman. An fè'y vwè an mwen kè an ni on bon kè, é pé ni konfyans adan mwen osi. É sé sa i twouvé adan mwen. É èskè ou pé di, nou pé di kè ou té ja ni on, paskè yo ka di pafwa kè lè ou ka vwè on fanm, ou sav toutswit èskè sé on fanm ou ké mèt an li a'w, ou èskè sé on fanm ou ké mayé èvè'y. Èskè ou té ja ka santi kè sé té on fanm pou on biten séryé, oubyen ou potoko sav? Wi. Paskè an toujou di konsa, an vlé on madanm pou long diré, pou tout vi an mwen menm. Paskè kouri agoch, kouri adwat, sa pa bon. Épi ke i réponn prézan. I réponn prézan. É sa ki té pi bèl la, sé on jou ke an té siz akaz mwen, an ka tann mizik an ka jwé. An ka di, mé ki moun-la ki rantré an kaz-la? An ka wè i rètounen a la mézon, i ka di mwen, bon, i pran désizyon, i ka vin viv avè mwen. Pa té ni pi bèl ki sa menm. Sa fè'w plézi? Wi. É rakonté nou ti anèkdòt a bizou-la. Alò, on jou, zòt kwazé zòt, ou té sizé, i voyé on ti bizou ba'w, sé sa? Wi, an té ka gadé on ti match de foutbòl. Sé pa si sé on sanmdi ou on dimanch. Ou té la trankilman. Wi. Pandan an ka di sa, an ka vwè imaj-la. Wè, sa byen gravé la. Sé sa gravé, an ka répété sa toulé jou. Chivé laché, zanno ponm kannèl, avè on kolyé pèl, avè on braslè osi, i voyé ti bizou-la konsa ban mwen, é an baré jiska prézan. Wè, ou ka vwè bizou-la ka vin jwenn. Toujou. É lè ou pran, wè. Toujou. Ou ka rann vou kont, 21 lanné apré, toujou. Mari a'w Alain ka sonjé, é vou, bizou-la sòti, èskè ou té sav bizou-lasa té kay fè déga konsa? Pa ditou, paskè sé té jis on bizou. Bonjou. Fini avè sa. Ou lwen. Et ne voilà-t-il pas que ce bisou a charmé le monsieur. Voilà. Boum. 21 ans après, on est toujours là. É donk, 1 an. 1 an, menm pa, ou di mwen, Sabrina, mwens d'1 an apré, en, apré zòt konnèt zòt, piti, mizi an mizi sa fèt, é mwens d'1 an apré zòt té ja mayé. Wi. Kijan zòt ka èspliké sa? Alò, alé èspliké sa fò, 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 en. Paskè mwen ka pansé ke Bondyé toujou dèyè on biten. Toujou dèyè on biten. Paskè la nou vin konnèt nou, nou konnèt nou pratikman o mwa de mas, nou té kay antré an avril, nou konnèt nou. É an vin abité avè'y o mwa de jiyé. Alò, tan-la té long, wi, mé an menm tan té kout. Èskè sé paskè biten-la fèt dan la fluidité, ou santi ke zòt té kay dirèkteman menm larèl-la? Paskè ou té ja ni on timoun, é i té ja ni on timoun. Donk sa té pé on ti jan baré zòt. Ka ki fè ke sa pa menm té on obstak ba zòt, finalman, o final di kont? Non, paskè mwen ka sipozé, mwen ka èstimé ke tout moun ni anvi. Alò, si, kon an té ka di'w talè-la, si i té tou nèf, sa té ankò pi bèl. Ou té pran'y tou nèf. Mé pa té tou nèf, donk. Mé i té ja ni on ti vi avan, i té ja konnèt fè timoun avan, bon, ou pa kay si téren-lasa, wè, i fo, non. Moun-la ni timoun a'y, i ka aksèpté timoun an mwen, mwen ka aksèpté timoun a'y. É an pa ni pon pwoblèm avèk sé timoun-la jiska jòdla. Jiska jòdi-la. É vou osi, le fait de vwè ke madanm-lasa té ja ni on timoun, paskè yo ka di konsa, jan-la ou ka abòdé on manman, on fanm ki tousèl, pa menm jan-la ou ka abòdé on manman ki solo, ka ou ka pansé de sa? Èskè sa fè on baryè ba'w, oubyen okontrè, ou di, ben, la, an pa kay la pou jwé, paskè manman ja ni on timoun, an kay la èvè on, an kay pwopozé mayé-la? Wi, an pran bon désizyon. É la prèmyè choz, sé timoun-la ka pasé avan manman-la. Fò ou ni amou ba timoun-la osi. Fò timoun-la enmé'w osi. Fò ni on bèl rèlasyon, sa té enpòtan? Fò ni on bèl rèlasyon, wi. Paskè la pa ni rèlasyon ant, lè ou ni on madanm é on timoun ki pa ta'w, ka ni on difikilté kanmenm. Donk, fò sa pasé, fò té fè sa pasé avan. É tan d'adaptasyon-la, kijan zòt fè sa pasé timoun-la? Paskè sé dé biten ke nou pa rivé palé dè sa, mé i ka ni on tan d'adaptasyon, vou antan ke manman, èskè ou ka di, bon, ben, an ké pran ti bren tan pou prézanté li, oubyen toutswit ou palé dè sa? Non, toutswit, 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 piskè i té ka vin a la mézon, alò toutswit, apré, sé vré ke jòdla, nou ké di ke lé manman ka palé plis é timoun a yo. Dakò? Yo ké di, oui, je vais te présenter telle et telle personne. Non. Mwen, an pa fè démach-lasa. An pa fè démach-lasa avè fi an mwen. Au fur et à mesure, i byen vré i té ka vini, nou té ka fè dé sòti ansanm, an pa pran tan palé kon jòdla moun ka palé timoun a yo. Sé vrèman dan laksyon, piti a piti, ke sa fèt. Piti a piti, egzaktéman. É zòt fè on espès d'harmonie. Mé apré, sé pa choz fasil, en, pou on madanm ou on misyé ki ka élvé timoun a'y tousèl, ke ni on dòt moun ki vini. Sé sa, sé sa. Paskè vou ja édiké timoun a'w, é kon i ka di, mwen té ni on karaktè trè karé, alò mwen té trè, é li té pi pi dou. Alò, lè ou ka vin pou réponn timoun, i ka di, mé non, pa fè sa. An ka di, mé kè i vé, kè i vé li, kè i vé kè entèl vini adan. Sa pran lontan. Donk, édikasyon-la, sa pa té ka luilé tousuit, en? Pa tousuit, pa tousuit, paskè le tan pou vou menm pé adapté'w, kè ni an misyé ki ké vin adan vi a'w, é an plis dè sa, édé'w adan édikasyon a timoun-lan, alò kè vou fè'y pandan an lanné, ou fè'y tousèl, é zò pran, sa trè konpliké. Sa konpliké. Sa trè konpliké, mé ka ki ka édé, sé sa, ka ki ka édé zòt, jistèman, paskè apré 21 lanné, donk sa vé di kè finalman, zò rivé fè entégrasyon-lasa, en. Sa vé di kè an fanmi konpozé, zò rivé fè konpozé, é ni an bèl ti rézilta. Tout à fait. Ka ki engrédyan prensipal, zò pé di, ki édé zòt, an kèlkesòt? Alò, sa nou pé di, sé sa an pé di mwen, en, paskè sé sitou, an pé di kè sé madanm-la ki pétèt ka ni an sousi o dépa avè sa, paskè ka ni an timoun. Sé, il faut kè moun-la osi, kè nou admèt kè ni an tan de matirité. Paskè an té ka palé dè sa, sé matirité-la ka entèvini adan tout biten. Ka ou ka kriyé matirité? Sétadi kè fò'w vou menm pran tan a'w konprann kè il faut amener un changement. Paskè si vou pa rèsté gadé kè il faut ou mennen an chanjman, sé pa moun-la, paskè li ja ka fè sa ki fo. Li ja ka fè sa ki fo. Alò, sé a vou osi a rèsté gadé é pran ti bren rèkil é gadé kanmenm ki moun ki, paskè vou, antan kè manman, ou pa kay janmèt, bon, sé pa tout moun, sé pa tout moun ka vwè sa, mé ou pa kay janmè pran, ou kay pran si'w pou pé mété timoun-lan adan difikilté. Dakò? Timoun-lan, sé paskè moun-lan ou ka chwazi la osi, sé an moun ki ké anmennen an sékirité ba timoun-lan. Sa sé enpòtan. Sa trè enpòtan. Alò, lè i mennen sékirité-la, ou sav kè vou menm ou ka fè'w konfyans, ou sav kè vou menm pa nenpòt ki moun, ou pa té fè nenpòt ki moun antré an vi a'w. Alò, fò ou aksèpté osi dè ba'y an chans. Dè ba'y plas a'y osi, dè ba'y plas a'y an koup-la. Èskè tousuit ou twouvé kè Sabrina ba'w plas a'w é kè Sabrina osi pétèt twouvé plas a'y osi, paskè vou osi ou té ka vin èvè timoun-lan? O dépa, sé té an jan difisil o dépa, paskè i té trè pwotèktè a fi a'y. Pou si sé timoun-lan avè an moun, an moun ki touché timoun a'y. Donk, an mèt li an konfyans. Wi. An mèt li vréman an konfyans, an di, bon, ou pé pati trankilman. Sé fi an mwen osi, sé fi a'w, mé sé fi an mwen osi. É si ni an moun ka vin a la mézon osi, i aksèpté parèy osi, san difikilté. Donk, sé konsa nou kontinyé fonksyoné vréman. Zò ni an dòt bèl baz osi, en, la nou ka santi kè zò ni anlo valè, valè a fanmi, fanmi solid, valè osi a kominikasyon, kominiké pou zò pé sa ay an menm dirèksyon, an menm larèl-la. Épi zò ni an dòt biten ki ka rataché zòt osi, sé Bondyé, en, zò di mwen, zò ka mèt Bondyé avan tout biten, sé Bondyé ki ka dirijé zòt. É yo pé di kè zò koumansé chèminman a zòt ansanm, en, paskè a pa ni vou, Sabrina, ki mennen Alain an sa, an rèlijyon, an spirityalité, nou ké mété an gran, pou sa palé tout moun. É a pa Alain ki tiré'w, sé kè zò dékouvè sa ansanm. Ansanm, toutafè. Kijan sa pasé? Nou dékouvè sa ansanm, mwen, an té plizoumwen té ja ka suiv, en, paskè nou té ka gadé télé avan, ou nou té ka vwè dé moun té ka vin chanté. Mwen, an trè enmé lalwanj, é sé sa an ka fè jòdla osi. Alò, mé li té ka suiv dè koté a'y, alò kè nou pa té okouran. Mé nou, pon yonn, endividyèlman, dè koté a zòt. Vwala. É sé an jou kè yo ka envité mwen, é yo ka di mwen, èskè an vé vini? An ka di, wè, an kay fè an tou. É an ka konstaté kè, mé sé légliz-la kè mwen té toujou ka gadé a la télé la, sé an légliz-lasa yo ka mennen mwen, an ka di, o, dakò, oké, bon, tout mannyè, pa ni, pou mwen, pa ni aza, pa ni aza adan ayen. É par la suite, nou koumansé ka palé dè sa, nou koumansé ka palé dè kijan i ka vwè sa. É mé antouka, sa nou té toujou dakò, sé kè éfèktivman, nou pa anvi viv vi an nou pa mayé, alò kè nou sav kè sa ka fè pati dè... Sé an konvèsasyon kè zò trapé dépi lè débi a rèlasyon-la, toutswit. Zò pa atann 4 an, 5 an, kon moun ka fè apré 6 an. Toutswit. Non, non, non. Toutswit, zò palé dè sa. An toujou di, fiyansé, sétadi, lè ou ka vin mandé an moun an fiyansay, sétadi ou ja ni an dat prévi. Ou ja, dakò. Pas venir là demander fiançailles s'il y a pas de date, hein. Mais non, mais non, je veux me fiancer, après ça, 10 ans après, 10 ans après, je veux me fiancer, nou an menm kaz la. Je veux me fiancer, an ka vin mandé timoun-lan mayé, sé paskè nou ni a mayé o mwa d' jwiyé, pa ègzanp. É nou ka koumansé préparé lé choz. Mé mayé apré 20 an, sa pa ni pon sans. Pou vou osi, Alain ? Wi, paskè mwen, an ka di on biten la, mwen, an fè on bèl sipriz, en. La mwen achté bagay. An pa rantré a la mézon, en, an plen magazen la. Barada, s'il te plaît. Barada. Enben, mwen ajounou. Moun wè, tout moun antouré nou. Di mwen wi, an bay bagay. Mé mwen ki ja ni an ti manni sou mwen, é wi, wi, lévé'w atè-la, lévé'w atè-la. Wi, ou té vi vréman maké lè kou, ou di fò ou kay fè on jès la pou i sonjé sa tout vi a'y la. Wi. Nou ni onlo biten ki ka maké nou, biten ke nou fè, sé souvni, sa toujou rèsté, Barada toujou rèsté. Yonn adan méyè souvni a zòt. Ka ki on dòt souvni osi zòt té enmé patajé avè nou ? Ka ki on dòt bèl souvni zòt té enmé patajé avè nou ? Sétadi ke té ka ban lavé lenj a'y, tou pré a konn té ban lavé lenj a'y. Sa sé dé tèknik, en. Ban lavé lenj a'y, piyé lenj a'y. Di mwen machin-la tonbé an pann, lavé lenj-la, piyé lenj-la ba'y. Di mwen mèsi. É ou fè'y san... Jiska jòdla. Tout sòt dè lenj, Sabrina ? Mé sété fè èksprè. Sabrina ! Sété fè èksprè, fò sav. Fò sav ola ou yé. Ou ka glisé on ti biten adan sa, ou ka di, oh. É moun-lan lavé sa san pwoblèm. Pwòp ! É ou mèt, non, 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 je vous ai dit la vérité. Franchman di, fò menm. Tout à fait. Ou di, é vou, wè, sa pa fè'w pè, sa pa... Non, an rété, an pa di sa tousuit. An pa di sa tousuit, en, kèlkè jou apré, an di sa. Ou di, wè, touvan. É mwen, sipriz. Wè, Sabrina, ah bon ? Sé, oh, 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 kouman sé pa... Oups. Gen moun ka ri isi la, bien. Restez avec nous. On part du côté du live vous faire un petit coucou parce que vous êtes nombreux là aujourd'hui et on aime ça. Me dit déjà, oh, c'est beau, c'est beau l'amour, hein, zòt ka, voilà, ce couple est un exemple, me dit-on, magnifique, anlo lanmou, lanmou-la bèl, bravo à vous. Si on arrive à aimer mes enfants avant moi, eh bien, tout est presque gagné. Sinon, poursuis ta route, nous dit Catherine Gély, hein. Donk, i ka di'w ke lanmou-la yo ka pòté ba timoun a yo antan ke manman solo, ben, c'est important aussi. Liliane Campbell qui nous dit, surtout les enfants doivent avoir le respect vis-à-vis des deux. Hein, c'est important. Tout à fait. Lè yonn ka rankontré lòt. Épi, nou ni on ti kèsyon de Laura la, ki ka di nou, et le sexe dans tout ça, hein ? Li ka di le sexe dans tout ça. On lòt moun ka di, quel est le but de la question ? Donk, sa ja ka fè dé ti friksyon la, si Facebook la, zòt ké réponn si zòt vé. Épi, Lovely ki ka di nou, la spontanéité d'Alain, hein ? Nou enmen sa. Épi, Joss ki nou di, wow, mi bèl biten. Taïna qui nous dit la famille. Douceur des Îles, ce couple est un exemple pour nous les jeunes. J'apprécie de les voir danser. Donk, sé on moun ki ka suiv zòt, j'adore. Nou ni onlo, onlo, onlo mésaj. Nou ké ripati si live-la on ti moman. Alain, yo enmen spontanéité a'w. Wi, vou ki té ka pansé sé on arnak, hein ? Voilà. Hein ? Épi an byen enmen, Sabrina, ou di nou on ti moman, ou ka pran tan pou béni sa ou ni. É ke ou ka rann vou kont ke ou ni on bon boug ki ka akonpanyé'w, é pou vou, sé enpòtan de rann gras pou sa, sé on bénédiksyon pou vou, sé Bondyé-la, paske, vwala, zòt toulédé fè on demann, é ou té ka mandé on fanm ki pou sa akonpanyé'w, pou zòt tout fè biten ansanm, ansanm. Ou té ka mandé on nonm ki ni lanmou pou Dyé, on nonm osi ki, ou di mwen, ki tann, ki rèspèktyé. Donk, tout sé dé biten-lasa, on moun ki ka aksèpté karaktè a'w lasa. Sa, sé vré. É zòt rivé twouvé sa. Zòt toulédé ka rann zòt kont dè chans-la yonn ni la. Ah wi, tou lé jou, tou lé jou nou ka di sa. Ka di, menm bomaten-la, ka di, ou ka rann vou kont sé on gras ke nou ansanm. Sé vré. Wi, tou lé jou, tou lé jou nou ka di Bondyé mèsi paske, franchman, défwa, nou ka di, ah, Sabrina, vou menm, èske ou té pé avè vou menm ? Ah wè. Mé li ka rivé, li ka rivé. Alò, alé di nou, paske la, mwen, zòt ka piké mwen, hein, nou, comme on dit, nous, on veut savoir, on veut savoir. Sabrina, elle est embêtante pourquoi ? Di nou, Alain. Sabrina, kon i ka ri, é lè ou wè i faché, pa ka wè souri-la an figi a'y ankò. I ni doub fas la. Paske lè i an kòlè, mwen, m ka ka di, mé ki moun ki ka babiyé isidan-la? An ka chèché, an ka chèché. An ka di, mé a ki moun ka babiyé la menm, a pa avè mwen. Ka chèché, ka chèché la, i oblijé ri, apré sa, ou ka wè i ka kalmé, i ka di, non, Dou, non, non, two fò, two fò menm, two fò. Donk sé konsa ou ka kontré'y. Lè i two faché, olié ou rantré an fòs, ou ka fè'y fè on ti divèsion, ou ka mennen on ti rigolad. Pa tousuit. Lè on moun kòlè, pa janmen tousuit. Lésé tifé bésé piti a piti, apré sa ou ka alé. Mé lè ou wè tousuit ke ou rèpousé'w, sa ka vin pi cho. É sa an bien enmé osi, sé ke Alain di, maryaj sé on staj, ou ka aprann konnèt moun-la andidan a mayé-la, é pa avan. Non. Non, avan, non. Avan, chak moun a kaz a yo, non. Mé sé lè ou vwè yo toulédé adan menm kaz-la, yo lévé ansanm, é ou ka dékouvè dé choz. Ou ka dékouvè moun-lan. Mé avan, sé pa menm biten-an. Sé ke chak moun ka mennen pétèt bon koté a'y, paske nou pa vwè nou souvan. An ka èspliké'w. Lè ou poko mayé, bon, pa ègzanp, Sabine a kaz a'y, mwen a kaz an mwen. I ka kriyé mwen, Alain, vin pou fè sa ban mwen. Wi, ou ké, wi, san pwoblèm. An ka rivé, an ka fè'y. Mé lè ou mayé, sé pa menm biten-lan ankò. Ou ké di, o, an pé pa fè sa ba'w, avan pa té sa. Lè i té ka kriyé'w avan, ou té ka déja rivé. Ou ja rivé. Ou ja rivé. Sé la. Sé la ou ka rann vou kont. Sé la ou ka, travay-la ka fèt. Paske ou pa ni onlo éfò a founi ankò, paske moun-la ja èvè'w. Donk pétèt ke ou ka bésé di gad èvè, bon, ou ka lésé'w alé. Èske zòt ka kontinié, paske ou di sé on staj, zòt ka kontinié kominiké, wi, sé sa labaz. Gadé ka ki bon, ka ki pa bon. Mé nou ka fè réinion timoun an nou, en. Wè, sa bien, mé sé lè ou di sa, ki sòt de réinion, ki sa ka pasé? Yo ni dwa lapawòl, le comportement de maman et papa. Osi. Kijan manman yé, kijan papa ka palé, kijan papa di'w palé. Èksprimé zòt. Wi. Ou pa ka entèwonp yo, en. Fò'w lésé yo palé, di sa pou yo di. É yo pé èt an kòlè, yo ni dwa èt an kòlè si tab-la. É yo ni dwa palé. Yo ni dwa palé. Sé vréman moman-la où tout moun ka èksprimé sa i andidan a fon a tjè a yo. É lé paran, zò an kapasité osi dè risivwa sa. Wi, wi, wi. Sé règ-lasa ke nou té établi, ke la nou asi tab-la, ben non. Tout moun ou ka kouté sa yo ka di. Paske vou, antan ke paran, ou ka pansé toujou ke sa ou ka fè bon. Tout sa ou ka fè, ou ni lavérité. Vwala, ou ni lavérité. Alò ke timoun-lan pa fòséman ka vwè sa konsa. Sé sa. Alò, i pé palé avè'w osi. I ni dwa palé avè'w. Paske ou ka ansényé'y jisteman on façon d'être. Mé si, a ki moman i ka montré'w façon d'être-lasa? Sa bèl, lè i asi tab. Sa bèl. É ou ka di, a wè, dakò, oké. É sa bèl dè tann timoun an nou ka di nou, si yo ni an koup dè men, sé fò yo ka sanm nou. Mé sa, dè tann pwòp timoun a'w ka di'w ke finalman, zò pa ègzanp pou moun sèlman. Zò sé ègzanp pou moun présyèzman la ki ja andidan a kaz a zòt la. Wi, wi. Sé sa an té ka di'w toutalè-la, sé le mot représentation ki ankò myé. Nou ka réprézanté an biten. Fò nou réprézanté an biten. La, sé vré ou asi tè, mé ou ka réprézanté kwa? Ou ka réprézanté kwa? Ou la pou fè kwa? Ou la pou jis pasé konsa? Non, il faut ke ou réprézanté an biten. É kon ka di'w, la base dè koup an nou, sé Bondyé. Ou la pou réprézanté an biten. Bondyé ka mandé'w dè lévé timoun a'w an sètèn mannyè. Dè enkarné lanmou-la. Sé pa an kèsyon dè di, Bondyé, Bondyé, tout lasent jounen an tèt a timoun-lan pou vin plen tèt a timoun-lan. Sé pa ditou sa. Mé ni an fason dè fè. Épi, odela dè plen tèt-la, kon té ka di, mé dè montré lanmou-la. Egzaktéman. Wi. Palé dè lanmou, épi montré ka ki lanmou, sé on dòt zafè, sa. Lanmou é rèspè. Egzaktéman. Paske, jisteman, an moun ki ni an karaktè kon mwen, mwen té toujou ka di mari an mwen toutan, mé si an moun ka vin ataké mwen, ou pé sa goumé. Paske an té ka pansé ke sé konsa pou i réyaji. Ke pou té ka pansé ke on nonm, fò i té moun-la ki di la, ki kapab dè voyé moun alé, goumé avè moun. Le mâle alpha. Alò ke non. Mé li, pétèt, i ka aji entélijaman. Li sé pétèt palé moun-la. É fè moun-la konprann ke... Dézamòsé lé choz. Dézamòsé lé choz. Mé vou, ou ka pansé, non, fò fonsé. Ében non, é ofiramézi ke mwen, ben, sé konsa mwen ka aksèpté. Sé konsa mwen ka aksèpté. Si mari an mwen sé an moun jòdla, i ka palé avè'w, si dèmen, si Dyé vé, i vé rantré an chanm-la, i vé rèsté an chanm-la, mwen ja abityé avè'y konsa. Mwen ja abitié, sa vé pa di kè ni an pwoblèm, mé sé konsa, i vé èt tousèl. Sa osi, zò aprann au fur et à mesure à, ou té ka di pa fòséman chanjé moun-la, mé aprann osi aksèpté moun-la, jan-la i yé la. Sé sa, sé ègzaktèman sa. Sé pa wòl a'w dè chanjé moun-la. Paskè, kon té ka palé ankò dè matirité, i ni an sèten dégré dè matirité ki ka nèt dans le couple. I ka nèt, moun-la, au fur et à mesure kè i ka grandi avè'w, i ka di, pou, an té ka fonksioné konsa, mé sa pa sèvi ayen k'an kontinié adan vwa-lasa. É li menm ka chanjé. Ou pa la pou chanjé moun-la. Ou la pou, sé kon timoun a'w, an ka ba'w, pa mari an mwen, kon timoun an mwen, mé sé timoun a'w, ou ni timoun a'w, ou toujou vé timoun a'w ay adan an dirèksion. Sa sé klè, ou sé an manman, ou ké palé timoun a'w, ou ké di timoun a'w, il faut faire ci, il faut faire ça, ou ké ba timoun-la sèten konsèy. Mé fò'w lésé timoun-la osi atenn an dégré dè matirité, pi ay adan sans-lasa. Laisser les choses mûrir. É vwala. É sé sa, nou pa ni tan-la osi, en, zòt té ka di sa, menm aprézan, moun pa pran tan a matirité adan mayé, é mwen difikilté, nou ka palé dè mayé, mé menm koup, en, timoun pa tjenn koup ankò, ayen pa ka tjenn koup ankò. Pou zòt ki ni an èkspéryans dè 21 lanné, lè zòt ka gadé sa èvè règa a zòt la, an règa ki ka pwoné la communication, la tendresse, le partage et tout ça. É vou, Alain, osi, ou di mwen le pardon osi, sé enpòtan. Wi, wi. Ka i ka manké a jénérasion-lasa, poukwa sa pa ka tjenbé ankò? Fò yo, fò pa ay two vit. Fò yo osi pran si yo. Menm si madanm-la pétèt wousé lé ton, mé fò yo èvè madanm-la osi, fò yo fè an travay. Sa mandé madanm-la padon osi. Sé enpòtan. Apré sa, ni an langaj osi. Sé enpòtan. Apré, mwen, ou ka vwè mwen, si an trapé an pwoblèm madanm an mwen, an pa byen tout lajouné-la, menm an kaz-la. Sé la nou di non, fò nou fè travay-lasa, an vé pa sa, an vé pa vi-lasa. Pa mayé pou sa, pou... Ou lè zò an kaz-la, la, zò maléré, yonn maléré, yonn pa palé ba lòt, sa tandi. Pa ni biten pi bèl, lè ou ka takiné madanm, madanm ou ka takiné'w, an kaz-la ou ka jwé. Pa ni biten pi byen ki sa, sé pi bèl vi ki ni. Paskè mwen, on jèn aprézan, an pa jan, kèlkanswa pwoblèm, an pa jan kouri di manman mwen, papa mwen, frè mwen, Sabrina si, Sabrina sa. Ou pa jan voyé si madanm-lan? Jamè. Jamè. Sa ou ka di la, sé enpòtan paskè anlo moun, yo kay palé dè istwa yo ba dòt moun. Jamè. É moun ka ba moun konsèy, dézolé, kon lé konsèy, sé pa lé méyè, mé bon. Non. É ka vin ramné tout sé pawòl-la san di non. Vou, alò, ou ka di non. Ou ka pa on pwoblèm avè madanm, ou pa oblijé di pou moun sa. Manman pa okouran a quoi que ce soit. Sé mwen é Sabrina. É nou pé dòmi lè swa-la. Mé sé sa an té kay mandé'w. Est-ce que vous êtes du genre là à, zò ka réglé pwoblèm avan zò ay dòmi, oubyen zò ka di, monchè, nou ay dòmi, fò kòlè sa? Non, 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 non. É mwen, kon jan i lè ou kay dòmi. Sabrina kay choké'w. Sabrina, coup de coude. Ah, lévé la, lévé. Fò nou réglé sa, fò nou réglé sa. Fò nou réglé sa la, oswè-la la. Pa ni biten pi bèl ki sa, lè ou ka viv an lanmou. Wè, wè, ou ka détwi mikwo nou. Lanmou-la fò. Paskè an ka di'w on biten, lè an ka pati ay travay, madanm-lan kay dépozé mwen, di tan pi rivé à la maison, fò i ja kriyé mwen, pi di mwen, je suis déjà arrivé à la maison. Lè ou tann pétèt 10 è, ja kriyé, 11 è. Donk, toujou ni on kominikasion. Toujou. É vou osi, Sabrina, sé enpòtan. Wi, wi, tout à fait. Tout à fait. É kòm nou ja abitié konsa, si an pa tann li, pétèt pòtab-la déchajé, en. An pa tann li, mwen ja fè on fim, wi, an biten rivé. É kòm i ja sav kè sé konsa i yé, alò i ké prévwa an téléfòn, i ké di, Sabrina, d'où ça va? Ou ké di, ok, dakò. Paskè mwen ja pati adan fim-lan, an ka di, mé non, Sabrina, fò pa ou ay two lwen an fim-lan. Donk, olyé pédé tèt a'y initilman, ou ja sav sé konsa i yé. Donk, voyé on ti mésaj ba'y, on ti apèl. Ben, lè ka fè enfòmasion, i ka fòmé sé zélèv-la. Lè ant midi, 1 è, an ka voyé on ti mésaj ba'y, comment ça se passe? Paskè sé moman dè poz, vit fè, ki réponn. Ki ni tan réponn. Wi. É lè i fini osi, an ka fè lawout avè'y, en. Lè i fin travay, nou ka fè tout lawout-la, an ka palé avè'y o téléfòn, jis rivé à la maison. Sa sé enpòtan, sa. Wi. Sabrina, on biten osi ou di, é mwen twouvé sa vrèman trè enpòtan, ou di, avan di sa, nou ka gadé on ti vidéo. en. Dakò. On ti vidéo a zòt toulédé, piske an té ka di sé on koup, Sabrina é Alain, pou moun ki ka pran nou la, aprézan la, an dirèk télé, an dirèk Facebook. Facebook la, sé dé chèn la. J'aime ça, j'adore ça, j'aime lire vos commentaires. On va revenir tout à l'heure, dans un instant. Mé vwala, sé on koup ki ja ni plis de 20 lanné, yo ni uit timoun, en, ka mèt on gran fanmi, ki konpozé ou konpozé, épi yo pati si lavanti TikTok, yo ka dansé, mé yo pa ka enki fè enki sa, jòdla yo ka rakonté nou istwa a yo, istwa rankont a yo, paske yo té dé vwazen, mizi an mizi yo aprann konnèt yo, kijan an mayé-la, ben, yo ka mèt plas a la communication, le partage, palé, épi èt osi an réprézantasion pozitif osi ba timoun a yo. Épi yo ka di nou siman a yo sé Bondyé, sé ni lafwa, é toujou èt dans la bénédiction de sa yo ni. Nou ka gadé on ti vidéo. Le couple TikTok. Alò, kijan avanti a TikTok koumansé? Daprè travay a Sabrina, i fè TikTok la. Alò, Sabrina, nou ka raplé, ou sé on fòmatris, wi, ou ka fòmé moun. An ka fòmé moun dans le massage. Le massage bien-être. Bien-être, les cinq continents. Les cinq continents et très bientôt en autre technique. Dakò. Mé sé dé zanmi k'an ni, ki ka fè TikTok, ke tout moun konnèt osi si TikTok, en. É i ka di mwen, mé Sabrina, ou sav, lè ou ka travay, fò ou fè TikTok. Aprézan, an ka di, mé ka ou ka rakonté mwen la, TikTok? Kisa ou ka fè si TikTok? I ka di mwen, non, twouvé on biten pou fè, an pa sav kisa ou enmé, twouvé on biten pou fè. An di, ok, dakò. An di, bon, twouvé on biten mwen fè, je sais pas. É an di, ah, non. Kòm ou toujou ka anbaké mwen adan tout biten-la, an ka anbaké. Ou ka anbaké adan avanti-lasa. An ka anbaké, an pa sav kisa nou ka fè. É apré, an ka di, mé nou ni labitid dansé, nou toujou fè sa, sé on biten ke nou toujou fè, sa ka fè dé lanné ke nou toujou dansé ansanm, sé pa konsi sé TikTok ki ké di nou fò nou dansé. Zòt ka dansé menm douvan timoun-la, sé timoun a zòt, timoun-la nou konnèt ke nou ka dansé. Ki las, ki pa las, zòt ka dansé. Sé sa. Pétèt on bèl ti mòso mizik ka pasé la, i pé kouché, an ka di, Dou, nou ka dansé. É i ka doubout. I pa di mwen, oh, an fatigé, ayen. Non. I ka doubout, nou ka fè ti mòso mizik-la, é i ka viré kouché. Alò la, nou di, bon, a ben, nou ké dansé ansanm. Sé sa nou ké fè. Wè. É vwala, sé konsa sa koumansé. É avanti-la koumansé, sé moun-la koumansé, ben, aprésyé sa, paske sé on biten ki ka manké, en, dèfwa nou ka palé de réprézantasion pou timoun an nou osi, mé andidan sosyété-la osi, paske dèfwa, ben, nou ni pétèt lantou an nou dé koup ki pa ka tjenn ankò, ki pa solid, nou ka pozé nou lakèsyon, menm la, dè vrè ke andidan live-la, menm on jenn di, ben, sa ka bay kanmenm èspwa osi, sa ka bay réprézantasyon. Donk, sé sa osi ki misyon a zòt si TikTok? Sé ègzaktèman sa. Sé paske nou, ni moun ka dansé, en. Ni moun ka dansé, bon, yo ka dansé avè stil de dansé a yo. Mé nou, ni onlo moun ki ja mandé nou, mé kolé plis, séré plis. Non, poukwa kolé plis, poukwa séré plis? Mwen anvi èspas, mwen boujé. É ou pé sa gadé mari a'w an zyé. Sitou gadé'y, paske ou ka gadé mari a'w, an pa sav, on fwa si kat, menm si sé gadé ou ka gadé'y pasé, ou gadé'y, mé la, sé pa menm biten-la, ou ka pran tan dévizajé, gadé fon a zyé-la, gadé tout biten. Ou ka pran tan. É ou té ka di ou ka rètwouvé tandrès-la. Wi, tout à fait. Tandrès-la ki frapé'w la, en, non, pa frapé, ki sédwi'w la. É ou té ka palé mwen d'on fòm, sé sa an té ni a di'w, nou di, an di an ké lésé vidéo-la, sé on fòm de sékirité. Tout à fait. Pou ou, sé enpòtan ke ou santi'w an sékirité èvè nonm a'w. Tout à fait. Sé sa. Odela, pétèt ke moun ka konfonn sékirité épi vyolans, ou vwè talè ou té ka di, ou té ka tann vwa ke nonm a'w ay pran défans a'w. É non, menm san sa, wi, nonm-la an kapasité de mennen on fòm de sékirité ba'w. Ègzaktèman, sé sa. Menm adan sé vidéo-la, lè ou ka gadé, mwen menm lè ou ka rèsté ka gadé vidéo-la, ou ka santi ke i ka tjenbé'w mwen avan, ou ka santi'w an sékirité. É an ka di, vwala, sé sa. Ou pa bizwen moun-la baraké, ça n'a rien à voir. Ça n'a rien, si i baraké, bon, tant mieux. Bon, bon, i bon kon jan i yé la, en. Di non, la, ti kò-la bon, la, en, ti kò-la bon. Ti kò-la bon, ti kò-la bon. Ti kò-la bon. Alò, Alò, ou ka santi'w kanmenm an sékirité. Ou ka santi'w an sékirité. Wi. Sa sé on biten. Alò, ban mwen twa biten ki pou vou, Sabrina, sa enpòtan kè on nonm ni ou mennen ba madanm a'y. Nou ni onpé fanm la ki ka kouté, nou ni nonm osi ki ka kouté. Nous, on veut savoir, on vous a dit, nous, on veut savoir. Alò, sa ou té ka di, mé sékirité-la, trè enpòtan. Respè. On sékirité fizik é on sékirité finansyè osi. Finansyè, nou pé kréyé sa a dé. OK. Nou pé kréyé a dé. Sékirité pou santi'w byen. Vwala, sékirité pou santi'w byen. Sékirité, é apré, le respect, sa trè enpòtan. Kè ka rèspèkté moun-la kè ou yé la. Dakò? É sitou, sa kè i trè enpòtan, sé kè i akonpanyé'w adan tout pwojé a'w. Sa sé on biten kè Alain vrèman ka bousté, ka ankourajé. Je me suis engagé moi-même. Vwala. Wi, i ka di avè fèmeté. Tout à fait. Paskè mwen, ja fè onlo biten an vi an mwen, an fè osi le service militaire, paskè an té toujou vé fè sa. É lè an vin ni dé timoun, an ka di, pou, an té vé fè sèvis militè. Tousuit di mwen, menm si sé té pa sèvis militè kon ou té vlé, mé ni RSMA, ou ka enskri'w tousuit. É an fè pratikman 1 an et demi. Défwa ou té vé, paskè la, sèvis militè é sèvis militè jòdla, sé pa menm biten-la. Mé lè ou té ka fè'y, an té ka pléré, an ka di, an ka rantré akaz, en. I ka di mwen, ou ka rèsté la. Sé sa ou té vé fè, ou ka rèsté la. Ou ka pran kouraj, ou ka rèsté la. É tou sa an té vé fè, i toujou akonpanyé mwen. I toujou di mwen, an vé tèsté an fòmasyon, i ka di mwen, fè'y. I pa jan limité'w, di, a non, pé ké fè sa. Kan i ka rivé an tèt a'w, ou ja ni on sèten laj. Non, okontrè, okontrè, défwa, sé mwen ki ka di, oh, mwen ni ma sa. I ka di mwen non. Sé menm biten ki lè an koumansé fè lé fòmasyon, mwen pa té konnèt fè dé ti vizyèl, paskè an pa té konnèt zafè òdinatè, machin. Mé an té ka rèsté la, é li té 1 è, 2 è di maten, i la, é i kay travay talè. É sa pa ka kouté'w ayen. Ou té ka fè sa avè, a pa ou té ka, paskè nou ka palé an prézan, en. Ou ka fè sa avè tjè a'w, paskè ou enmé madanm-lan. Wi, anlo. Anlo menm. Ou ka santi lanmou-la, en? Paskè i ka soutyenn mwen, ka soutyenn li anlo, 100 % menm. Zò ansanm, ansanm. Wi. Sé sa. Paskè lè an ka di mwen angajé, défwa lè kè fè masaj a domisil, ka chajé vwati-la, menm si lè i poko rantré, an poko ka dòmi, si timoun-lan non plis, nou ka atann, nou ka rékipéré tout sa, nou ka fè monté. Pou jan lè wè i travay, an kouché ka dòmi an kaz-la, jamè. An vé lè i rantré, i pé twouvé rèpa a'y ka atann li, kè a la douch, rèpa a'w, vwala. Sé té dènyé-la i té ka rèsté, en? É non, mé non, Sabrina, Sabrina nous a achevés. Sabrina nous a achevés. Sabrina dit que ouais, je vous vois venir là. C'est fini. J'ai récupéré, allez, y a plus. Y a plus. Sa pou lé jenn, sa pou yo fè, an ka pòté kafé ba madanm an mwen oli de lundi au vendredi. É li sé le samedi et le dimanche. Sé tou, ay. Wi, 2 jou. An ka ba'y de lendi, an ka pòté'y oli, an ka pòté kafé ba'y, déjeuner ba'y oli. Dépi konbyen tan sa ka diré? Toujou. 21 an. Sabrina, sa, atann, atann, non. Sabrina, donne-nous la recette. Donne-nous. Non, ou sav, défwa, nou ka jwé, nou ka di, sé pa nou ka fè on jé on koté. Yo ka di mwen, ès an ké rèkonnèt vou? Ban mwen vizaj a'w. Sinon, mak sé on koté, ni plizyè madanm. Ès an ké rèkonnèt mwen? Nou ka fè sé ti jé-la, sa. Zòt ka fè ti jé konsa antrè zòt pou amizé zòt, pou antrené zòt. Le rire, l'humour, c'est important? Sa enpòtan pou zòt? Wi. Alain, twa kalité ki enpòtan adan on madanm, pa kalité kè Sabrina ni, mé ki enpòtan pou on madanm, pou on inyon, pé sa pétèt konplémantè? Kon té anvi di. Kon té anvi di yo, de fè yo konfyans. La confiance. É la communication. Onlo kominikasyon. On se dit tout. Sa sé enpòtan. Paskè nou rèsèvwè on koup simenn dènyè ki di konsa kè yo ka ni gadé ti jaden sékré a yo dè tanzantan. Zòt, ka zòt té di dè sa? Nou pa ni jaden sékré. Zòt pa ni jaden sékré. Non. On se dit tout. Tout. Non. Sé pli enpòtan la. Sé pa, an pa ka kaché, li pa ka kaché. On se dit tout. Mé Zòt trapé kanmenm on challenge an 21 an. On biten ki té rèd a simonté, on challenge, on biten ki mandé zòt onlo pétèt travay si zòt menm. Sa ka rivé. Sètadi, mwen sa, ben, nou pa jan pou di ke moun ka sòti. Nou té toujou ansanm. Timoun nou toujou avè nou. Menm si yo ni manmi, mé timoun nou toujou aba bwa nou. Toujou ansanm. Sé pou sa, bon, menm si sa moun-la on koté, épi jan rété nou andéwò. An pa la, an pa la, gad bon, d'où je rentre. Sa ki té pi konpliké pou mwen, paske jistèman, lefèt ke nou pa janmen séparé, mé i ni manman'y ki té tonbé malad, é bon, yo pa gran zafè a timoun an Gwadloup, yo a ke dé, é fò yo té fè le roulement pou yo okipé dè manman-la. Alò, li fè i té ka pati. Pou i té okipé dè manman'y, i fè i té ka pasé wikenn-la é manman'y. Alò la, pou mwen té dòmi, sé té tout anba. Sa té rèd ba'w. Alò la, sé tout anba. Mé sé té, ka i té ka manké'w, ti chalè a kò a'y? Wi, paske lè nou ka dòmi, nou mélé. Mé ou vwè sa, ou vwè sa, Alen. Mé atann, non, fò nou, alò, sa vlé di sa, télé-la, Alen. Mwen byen anvi di sa. On veut savoir, mé mwen byen di sa. Non, mé gen distans a Alen é Sabrina si plato-la. Sabrina trouvé mwayen di tèknisyen an nou a Canadis : « Je peux pas me rapprocher plus de Alain. » Alain est trop loin. Oui, exactement. Oui. Mé nou ni toujou labitid d'être ensemble, mé la menm la nou ka dòmi, nou mélé. Nou mélé. Alò, fò nou pasé a dòmi. 21 an apré, zòt biten-la mélé toujou. Wi, mélé. Sé enpòtan sa osi, menm apré 21 an, dè gadé osi, paske nou ka palé dè sèks, mé nou pé palé fòséman dè sèks, nou pé palé dè kontak charnèl, tandrès a on koup. Dakò. Menm 21 an apré. Paske menm si moun-la ékri talè-la pa rapò a sèks, mé nou pa ni pwoblèm avè sa, paske, mé sé pa sa nou ké mèt an avan. Paske si dèmen si Dyé vé, i vin tonbé malad, i andikapé, kisa an ka fè? An ké di, a, pa ni sèks, alò an ka pati. Non, fò sa kréyé autre chose osi. Fò sa ni on dòt fòm dè konèksyon. Tout à fait. Apa di sèks-la. Wè. Sa trè enpòtan, mé sé pa pli enpòtan. An tou ka, sé seriz si gato-la, en, nou té ka palé dè sa, en, dènyé fwa-la. Sé sa, sé ègzaktèman sa. Sé pa pli enpòtan la. Sa enpòtan, mé sé pa pli enpòtan. Bon, an ka fini si lè an ka monté aka manman mwen, an ka rété 1 è, 2 zè ka palé avè'y o téléfòn, en. Mwen, Sabrina, en, paske i palé, i pa ka dòmi. Ka palé, nou ka palé, palé, apré sa, ou ka rasiré, sé té on fason pou vou dè rasiré. Wi, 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 nou toujou konsa. Kèlkeswa, menm si défwa i fè fòmasion Matinik, i Sen-Maten, sé toujou konsa. Nou toujou fonksioné konsa. An pa di pa fè'y. Mé sé sa. Pa mal, wè, non, non, mé non, mé zò ka montré nou vréman bèl ti ègzanp. Nou kay pran tan osi, ay si Facebook-la toutalè-la. É èske zò pé di ke zò sé on koup fizionèl ou konplémantè ? Tous les deux. Tous les deux. Tous les deux. Fusionnel et complémentaire. Konplémantè. Paske sa an pa ni, i ni, é sa li pa ni, mwen ni. É sé on biten ki ka travay ? Wi. Ou sé on biten ke zò trapé touswit ? Non, sé on biten ki ka travay, en. Tout biten-la ki ka pasé. Sa, paske jénès-la konprann, di, a bon, si a pa touswit la, il faut quitter. Non, non, tout biten-la ki la la, ka travay. Sé pou sa an di'w ke ni on sèten matirité ka trapé. Sé pa biten touswit, touswit, non. Sa sé biten au fur et à mesure. É ou ka priyé, ou ka mèt sa douvan Bondyé. Ou ka priyé, ou ka mèt sa douvan Bondyé. É ou ka avansé avè'y, ou ka avansé avè'y. Paske sé pa fòséman biten fasil. É la pasians osi. Vwala, pasians trè enpòtan. Pasians, trè, trè enpòtan. Trè enpòtan. Pasians an koup-la. Ében, nou kay pati si koté a chat-la, mé sé nou ja pli, jòdla la ni onlo, onlo, onlo moun ki konèkté si lé rézo. Sé énèji a zòt tou ki mennen tout sé moun-lasa. Alors, on nous dit, vous êtes l'exemple de beaucoup de couples, Francis Naudin qui nous dit ça. Y a-t-il des hommes comme Alain aujourd'hui ? Hein ? Y a-t-il des hommes comme Alain aujourd'hui ? Nous, on veut savoir. On veut savoir. Vous êtes où là ? Yo la, yo la, yo la. Hein ? Marie-Lou qui nous dit, Elena Radrimisac, j'allais dire pareil. Sé nonm-lasa, an pa ka tonbé si yo menm, nous dit Miss Coco. Laura Katidja qui nous dit bravo. Marie-Lou, difficile à dire, mais si Sabrina décède, que fera son mari, tout en sachant que personne n'est éternel ? Ont-ils déjà pensé à ce genre de situation ? Wi, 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 wi. Sa sé on kèstion ki pwofon, sa. Wi, wi. Tout à fait. Nou ja sonjé sa. Zò ja sonjé sa, sé on biten kè zò ka palé san tabou ? Wi, san pwoblèm menm. Sa ké trè difisil, en. Sa ké trè difisil. Pétèt an pa di'w k'an pé rèfè vi an mwen, ni li pé rèfè vi a'y, en. Mé sa ké trè, trè difisil. Paskè sé pa sèlman si Sabrina pa la, mé si Alain pa la osi. Si Alain pa la, paskè si on moun vin akaz an mwen, ké di mwen, Sabrina, ou fin adan kòt ou ka fè kwa ? Paskè mari an mwen, i sa fè tout biten. Manman yo lévé yo konsa, i ni dòt frè, yo tout lévé menm jan-la. Yo ka fè tout biten. Mwen, sé papyé, biwo. Paskè mwen sé plis biwo. Wè. Vo myé di chut. Mé vwala, kwa. Ah là là, non, franchman. É ni anlo moun ka di konsa kè kan chwazi madanm a yo, sé paskè i sa fè, i enmé lakwizin. Si ou vé, pa ègzanp, ou vé mégri, wi, ou pé vin. Mé non, mé wi, paskè i pa ka fè manjé. Non, sa, an pa ka fè manjé. Sa, mwen, ben, é sa, sa ka fè manjé, mé an pé enmé sa. An pé, sé pa biten ou ké touvé tout simenn-la. Non, Sabrina, Alain di ou pa sa fè manjé. Dakò, OK. Sétadi, Sabrina sé on moun pa fòsé fè manjé. Wè, fò pa. Mé lè i désidé fè manjé. I ké fè on bon ti biten, baba. Ayayay. Ayayay. Franchman. Tété dwèt. Rien à dire menm. Mésyé, on bon ti pla i ka fè, di nou on bon ti pla i ka fè, kè ou byen enmé, on ti pla. An fèt, i sa enmé manjé chitay dè mori, rasin, bannann jòn, i ka fè sa ban mwen, avèk kolonbo. Ayayay. Sa sé sa mwen enmé. Ka tèlman mwen dou. Dou. An fè on bon ti manjé ba'w. Ayayay, ou ja konnèt. Ou ja konnèt. É ou ka rimèsyé'y avè on ti bizou ? Ou ka rimèsyé'y avè on ti bizou ? Bien sûr. Zò pa fè ti bizou an piblik ? Non, non, non. Non. An toujou ankourajé. Paskè mwen menm, défwa, lè an fè manjé, mwen ka di, oh, Alain, manjé a'w bon. Sé nou toujou ankourajé. Zò toujou ka ankourajé zòt, adan tout biten. Fè tou ni sa, si pa ni sa, bon, moun-la pa ka anvi fè'y ankò. Sé sa. Ou sa, afòs, an pa pou di an fè biten dè mwen menm, afòs li, lè i té ka fè, pétèt an pa té janmen ka ankourajé, kanmenm, an ka fè on biten, ou pa janmen ka di mwen si bon, si pa. Konprann ? Bon, an ka touvé sa ka fè'y mal. Donk, fò, sé konsa travay-la ka fèt an fwayé. Sé sa osi, paskè a pa on biten kè ou ka ni toutswit, paskè pon moun pa pafè finalman. Mé sa ou ka di la, Alain, sé enpòtan, sé kè ou ka pran an konsidérasyon sa madanm a'w ka di'w, lé ti biten ki ka chagriné, lé ti biten kè ou té ké vé amélyoré. É zòt toulédé ka fè on travay si sa pou zòt pé sa jwenn bizwen a zòt é dézi a zòt. Wi. Paskè ni, peu importe, madanm-la ou misyé-la ka ni sèten sousi, ka ni on pwoblèm. É vé kè mari-la sav sa i ni. Toutswit, toutswit. Mé non, si ou pa ouvè bouch a'w, i pé pa sav. Alò, fò ou ka di kè wi, ou fè tèl biten, mé É fò boug-la osi an kapasité osi dè risivwa osi, dè tann osi, épi oklè osi, zafè a émosyon-la. É nou ké envité zòt on dézyèm fwa, paskè ti pawòl-la bon toubònman. Wi, di mwen. Paskè ni onlo koup pétèt pa ka fè sa. Avan nou ay dòmi, nou ka di nou bòn nwi. Nou ka di nou bòn nwi. La nou lévé, nou ka di bonjou. Bonjou, nou ka di, èskè ou dòmi byen ? Èskè ou byen dòmi, doudou ? A ben, paskè moun-lan wè'w, i pétèt pa byen dòmi. Sé sa, i fò sav sa osi. Nou toujou konsa. Nou toujou konsa. Toujou konsa. Ében vwala, nou kay fin ti émisyon-lasa, si ti mo-lasa, onlo lanmou. Ka nou pé swété zòt ? Dè kontinyé. Dè kontinyé an bèl dirèksyon-lasa, an bèl larèl-lasa. Toujou. Mèsi. Ou ka fè masaj ? Wi, an ka fè masaj. Ba moun rézo a'w, si moun anvi dékouvè'w. Alò, yo pé ay si Instagram an mwen, sé Grâce Harmonie 7. Yo ké twouvé si Instagram. É Harmonie ? 7. Harmonie 7. É Harmonie avèk IE a la fen, paskè sé pa Y, paskè ni moun ka ékri avè kon i ékri la, jistèman. É ni dé fòmasyon k'an ka pwopozé, sé dat-la byen ékri la. É, ében, si sa ka entérésé yo, mwen ka atann yo avèk bokou dè plézi. Avèk bokou. É bokou dè pasyans, paskè an ni pasyans, en, pou sa. Wè, ou ni pasyans. Wi. É an ka fè sa avèk jwa. É trè byento, sé ké tèknik-la sa an ké pwopozé, Aquaterra, kè tout moun ké pé dékouvè. Ké pé dékouvè. É sipè byen, pa kont. Wi, yo ka, ou kobay, yo ka tèsté. É nou ja fin, nou ja fin, alé. Nou ja fin, nou ka tèsté. Mésyé, ti pawòl-la sikré, ti pawòl-la té bon, bon, bon. Mé, é, Beaucoup, beaucoup de commentaires là sur Facebook. Si vous avez aimé cette spéciale édition couple, je veux voir des cœurs, je veux voir, je veux voir, je veux voir des cœurs. Faites péter les flammes, faites péter les cœurs. Et puis vraiment, un grand merci. An ka di zòt mèsi anpil. Kè énèji-la kontinyé, bèl ti énèji, on bèl ti vibes positif, onlo lanmou, kominikasyon, pataj, pataj. Épi manké aboné mwen si TikTok, enki pou suiv zòt. Épi vwala. Mèsi anpil. Mèsi. On vous souhaite un excellent week-end. Pasé on bèl ti week-end. Épi sé lè moman, lè zòt trapé on bèl ti émisyon konsa, patajé, patajé lantou a zòt. Ay montré on dòt ti koup, pétèt ki bizwen on ti enspirasyon konsa. Montré dòt moun ki pétèt ki ka chèché lanmou, on ti enspirasyon konsa. Patajé, épi zòt osi, poukwa pa, en? O sen a koup a zòt, pozé zòt, kominiké, palé dè sé sijé-la nou abòdé jòdla. Onlo, onlo, onlo lanmou ba zòt. É nou ka rètwouvé nou simenn pwochèn, le mardi, le clin d'œil événement à partir de 16 heures, direct télé, direct Facebook également. Et vendredi, on recommence avec une queen. Non, vandrèdi sé Woman Talk. É sa kay cho.